Amasan, hitobang nilhah apha eimusah u Pathen thangvah in umhen lang. Chule hiche Kuki History Channel nave ho jouse, nachung cheh uva kakipana kahin phongin ahi. Tuni nilhah a video kahin sem lo nomna pen hi hilai hin. Hiche Kuki History Channel kahin sem lona hi, igamsung uva thutah latah a kivaipohna thei dingu, chule ahat in jong ahatmo, ikhohsah uva, ilungset uva, aching in jong angol ho kichepna inei lou diu, chule Pathen miten vangam umchan ithodoh diu deina a, hiche Kuki History Channel hi kahon ahin, chule hiche a hin isuhkhelna teho hi kisosal louhel a, seiphong louhel a ium uva le, achonse hon jong achuti chonset set in, chule athoh hon jong ichuti thoh thoh jeng uvin, hitia jeh a hin inam sung u hi akikhel dinga lom ho akikhel hih a le, kikhelna tahbeh um thei lou ding, chule ikhahdoh hih uva le kithokitna kiti um thei lou ding ahi jeh a hin, hiche video ho hi taona toh thua hin kisem ji ahibouvin, chule hiche a content khat noimang ding kiti ho jong hi Pathen koma ithumsa, itaosa, chule aman hitobang thuseina ding lungthim le tha eipeh ho suhmang kiti Pathen a dinga jong vet hoi lou tah ahin, chule eima dinga jong lhahsamna tah, chule nungchalna hin khonung le manthei kisoh lou ding chu ahibou ahi. Hinkho kiti hi Pathen a hin, tuni nikho a hin Meitei te, chule Ukeng nate ho khut a hin hinkho hi aum kit tapon, chule eiho ngaito a hi thu le la halkhat ahung phat jeh a le hin Kuki thingnoi mihon avoh nom nom avoh uva, chule amat nom nom amat jiu, hiche tobang dinmun ho hi ahi ji ahin, inam sung uva Pathen thu le la toh kitoh a ichon diu pa, chule khat in khat lungthim natna ho angaichat nau hetpeh ding pau, mi jouse kibang dil a, kicham dil a, sopi khat nam khat ihi pau hi isuhmil lou diu tupna jeh a hitobang video ho hin kisem ji ahin, content masa jong chu delete bol in ti jong i um uve, ahijongle hin taona mang puma thil kibol ahi jeh chun, ken jong taona kaman be kit in, Pathen in ipi dinmun a eikoi em, chule ipi ahin sei em ti pa ho hi, achaina lang a hin a Bible chang alhing kei a kahin lha ding ahin, hiche chu Isaiah bung 59 chang 1 a pat na 21 chan gei chu ahin ahi. Vetan, Pakai khut chun mi ahuhhing theilouna dingin akisuchom hih laiyin, chule ana khang khu ajah theilouna dingin angong kha hih laiye. Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh peh u hen lang. Tun lha a hiche video hung kisem pen hi, Pathen thu heta ngainom lou i um uva jongle ngaidam ahi jeng u hitin, chule inam sung uva hin mit khel a mit, ha khel a ha iti uva le hin imit u chagam ding, chujongle ha neilou kiti chu pao jong ipao theilou diu tina ahibou ahi. Tunin nampi semphatna ding ahin, Pathen toh kiloi louvin, taona tailouvin, inampiu jong kisempha jou pontin, chule inampiu huhdohna dinga galsat ding kiti jong hi Pathen toh ikiloi hih uva, Pathen toh pangkhom thei ihi hih uva le inampiu ihuhdoh jou louhel diu ahi. Chule tuni nikho a hin Kukite dinga atuma kivaihomna del hih uva jongle, Pathen toh idelkhom hih uva le, mi muda channa ding nikho khat le kum lha lha phabep ahung che u phat le kisihna ding ngan ngan hi iboldoh diu ahin, nam lamkai a ipan u jong Pathen toh ipankhom hih uva le, ijat le nam mite ding uva chunggihna bep hiding ahin, tuni nikho a hin koimachan imit mit theilou jeh uvin imacha seiponte, hijongle Pathen in ichung uva thu ahin sei ni le, eiho dinga vaigei ding ahitai. Chule tunia hiche video kahin semna pen hi hilai hin, ajun jong kahin seitan, content khat delete in tia sopi u le nao ijat bang khat chun hiche chu ahin sei ahin, chua chun kei kadih e, amaho adih e ti jong chu ahipoi. Chule ka content ho check jiuvin lang, nalungnatna diu tah tah um a jongle nangho jong nakikhol jiu ngai in ahi. Hicho hi kimo simsim jong ahipoi. Chule hinkho khat phal ngam leuva kibol ji hi. Chule aseipa kei dingin chol um lheh hen lang, chule gim um lheh jongle, kasei da le hin, kei dinga nommo cheh ji hin, ajeh chu Pathen a kona hitobang mun ijat bang khat a kona thina thei, matna thei, chujongle kisuhkhahna thei mun ijat bang khat a kona Pathen in eihin huhdoh a, hitobang thu ho ajat le nama dinga sei dinga hi ingansei a kansei ji hin. Chule tuni nikho a hin thutah latah ho kasei a, kahin khedoh jiji ahi. Naho dingin, i support ho dingin kipana, chule lungna chimchim chu aum ji nai. Ahivangin inko louko nei, chule ji le cha nei ki jiji ahin. Tuni ahin naho jong hung kidong cheh uvin. Kaji kachate, ahilouleh kasopi ho dinga genthei umtah chu kahi. Thingnoi jong kahi deh pon. Chule ichan gei bang khat na neiya haosa tah jong chu kahi pon. Tuni nikho a hin nam ngailutna le Pathen hi keiman kanei je kati jeh a hin bol ji kahin, hijongle ka insung mite agenthei ji dan hi nahon hepha pouvin ahi. Chule tuni geiya genthei hahsatna kato jeh a jongle, police station dunga koi hung ji am, kei kaboi phat le koi gache ji am, thingnoi ho koma koi gache ji am, hicho jouse jong hepha lou hila, social media hoa lungnatna thu ho halkhat hung kisei a le, ipi pi ham a hin donbut ji ho jong chu nom kasa pon ahi. Tunia kato tobang hi ito uva le koimacha jong hangsan jou pou hitin, ahijongle ken tunia hin Kuki sunga social activist dangdang ho banga hi nungjui tampi jong kanei pon ahi. Chule keima kanunga jong tuni geiyin koimacha aumpoi. Facebook ho, social media ho dunga like ibol uva kahin support nei iti kalval uva hi, kakhuni kanunga hungin ti jongle koimachan nikhat nini jong neijui thei lou diu ahi, chule ken jong kakhan jou lou diu nahi bou ahi. Hitia jeh ahin, tuni nikho ahin, lungdon lunggim pehna, chule kei langa hitin peng ji jongle, ka insung mite, Meitei police station hin, eimi ho police station hin, chule eimi thingnoi ho hin, ichan chan gei bang khat na hi kachunga ipi ham khat ahin bol ji teng ule, lungdon hahsatna kato ji teng le, ka in a eigovil a, chule kei um le um hih jongle, taona ganei ji ho jouse, head deacon ho hin, chule pastor ho hin, chule kachenkhompi khosung mi ho hin, jet le vei a ho hin, nachung cheh uva kakipana kahin phongin, Pathen in ajat jat in phatthei naboh u hen lang, chujongle nangho taona jal in kei jong tuni gei hin neitilkhou jeh uvin, hinkho kamang jingin, chujongle nam a dinga seithei chan kahin sei teitei kit ding chu ahin ahi. Chule tuni nikho hin aning akah khe theng sel hih jongle, video masa hoa itobang thil um a, chujongle igamsung u thu le la itobang um a, chule ka insung miten ipi pi ito am ti ho chu nahon kikhol chilchil uvin lang, chule taona ana hin kop jing uvin, chule keiman tuni nikho a hitobang thu jouse kahipon, kitomona ding sei kahipon, chule idamna diu, ichenkhom theina diu, itu ichateu khanga kidet khen nam lou hilai lhatkhomna diu boipi kahi bouvin, chule tunia hin koi chamlhat kalahpeh got jong chu ahipoi, chule koi nopchonna kasuhtang got jong chu ahipoi, amavang ijat le nam pumpiuvin kibanga thaneina inei uva, chule khat in alunggel asei a, chule phung le chang khantum lou hila, vangam inga nau leiset muna hi kingailu tah a hinkho imankhom thei diu joh hi katup ahin, eiho le eiho ikingailut hih uva le, jat dang ten ichung uva thilpha hin bol ding jong tahsan umlou hel ahin. Tuni nikho a kathusei ho jouse hi nampi dinga kingailutna thu kasei ji ahi bouvin, hiche a ngaimo ho hi a right jong uva ahile, tuni a hin nam lamkai a ipan dingu, ahile ipi CSO lentah a ipan dingu, amavang eiho power chu ijah val jiu chule, eiho hindan pa hi, Pu Jeff Akai in la, Pu SK Kipgen in ana sem, koiman eingailu tapoi tite tobang. Hitobang dinmun chu ihi jeh uva chu, hitobang ho thu hung kisei ji ahin. Ken jong aning kah atun lhah in, kasei thengsel nom pon, chule aphat dungjuiya interview ho ave jing u hitin, chule tuni nikho hin WhatsApp ho, social media ho, YouTube channel ho a eina support jing ho, nangho jouse koma taona in nahin geldoh uvin, chule ka insung dingin taovin, hitobang thil ho kabol jom jing theina dingin, Pathen in hetna, chihna, chule hansanna eipeh a, inam sung uva kikhelna ding thusei a manchah thei kahina dingin neitaopeh jing uvin, chule ka insung mite ho jouse dinga jong gimna le hahsatna phatseh a boldoh hijongleng, nikhat le aga ilo theina ding uvin taona in nahin kop jing uvin, ti thudol a video chomcha kahin sem ahin, chule hiche video akichai langa hin, ochangin Isaiah bung 59 chang 1 apat 21 chan gei hi vesoh kei leu hen, ngaisoh kei leu hen, inam sung uva thutah umlou hel a, chule thujou a vai kipoh uva, chule hutot jenga kibol u, aicho tobang suhdamna ding, chule Pathen in thusei dinga koi angansei a, akam sunga kona thujou beihel a, ipi ipi seidoh dinga ingansei uvem ti pa chu tuni nikho hin nang le kei kikhol u hitin, chule Pathen tahsan ten, Christian ten, Christa nungjui hon, Pathen nung ijui uva, chule taona toh thua gal isat uva, inam sung uva kibungkhatna ho, kitomona ho, kimitthipna ho, phung le chang ngailutna ho isuhbei jouna ding uvin Pathen in hiche video ve jouse namangcha jing tauhen, kakipah e. Isaiah bung 59 chang 1 apat ajona gei simlhau hite. Athupi chu ahile, japi khan gitlouna kiphondoh. Vetan, Pakai khut chun mi ahuhhing theilouna dingin akisuchom deh hih laiyin, chule ana khang jong kho ajah theilouna dingin angong kha hih laiye. Amavang nathemmona chengseuvin, nangho le na Pathen u kikah a kikhenna asemdoh a, nachonset hou chun nangho dinga amai aselmang ahin, hijeh a chu Pathen in ajahphah lou ahije. Ijeh inem itile nakhut jouseu chu thisan in akisuboh gamtan, nakhut jung hou jong chu themmona adimsoh tai. Nakam sung uvin la jou thu jeng aseiyin, naleigui uvin jong thugilou jeng asodoh jinge. Koimachan thil dih in mi aheh angaipon, khatchan jong lungtheng selin danthu ahol ngaipoi. Abonchauva thuhom keuva bou kisong ahiuvin, jou thu jeng aseijiu ahibouve. Amahon jou le nal akhengkhom jiuvin, themmona ahin sodoh jiuvin ahi. Amahon gulset tui jong agalauvin, maimom pan jong apheh jiuvin, koi hijongle atui ho nekha penpen pa chu athi jie. Chule khat penpen chu akikhedoh a ahile gulse ahi jenge. Maimom pan jong apheh u chu ponsila jong panglou ding, amaho thilsemsa chu mihem in ponsila jong akisil lou ding ahi. Athilbol jouseu themmona kibol jeng ahin, akhut uva pumhatna thil kibol jeng ahibouve. Thil gilou lama akengphang u ajangkhai jelin, chule themmona bei mite thisan asoloi jeng jiuvin ahi. Amaho lunggel jouse chu themmona lunggel jeng ahin, alhanglam dung uva jong gamna le manthahna jeng aume. Chamna lampi chu ahepouve. Akiheina lam lam uva jong thu adih a kitanna aumpoi. Lamlen u jong jumthat in akisem uvin, hiche dunga vahlut jousen lungnopna akimu pouve. Hijeh chun kakom uva thu adih a kitan ding agamla lheh jengin ahi. Hijeh chun adih chun eipha jou tapouvin ahi. Keihon khovah kavel hi jing uvin, ahinla vetan muthim jeng ahibouve. Khovah changsan kavel hiuvin, ahinla muthim a kavah leuve. Mitcho ho bangin bang kamai leuvin, mit neilou ho bangin kakimai leleuve. Khomut chipchip bangin sun chang laiyin kakipal lhuvin, thahat tah ho henga keiho mithisa bangbang kahiuve. Savom ho bangin kakithol le kakithol leuvin, vahuite bangin kamau mau uve. Thu adih a kitanna kahol leuvin khatcha la aumpoi. Huhhingna kahol leuvin ahinla keiho dingin agamla lheh jenge. Hijeh chun nangma masanga kasuhkhel nau apun be cheh cheh jengin, chule kachonset ho hin keiho dounan thu aseiye. Ijeh inem itile kasuhkhel nau toh kaumkhom jing uvin, chule keihon jong kathemmo nau jouse kakihet nauve. Thil kasukhel uvin, Pakai kataitom uvin, ka Pathen u kajui nauva konin kakiheimang tauve. Bolgentheina le kidouna thu jeng kasei uvin, lungthima konin jou thu jeng kasemthu uvin, kaseidoh jiuvin ahi. Thu adih a kitanna akinungno tan, adih jong chu gamla tah a ageitai. Ijeh inem itile thutah chu mipi lenna tollhang ningkoi a alhamang tan, hijeh chun chondihna chu avahlut thei tapoi. Thutah chu alhasamin, hijeh chun agilou a kona jamdoh pa chu mi neh gam din akisemdoh e. Pakaiyin hiche hi amun, hichea thu adih a kitan lou jeh in alunglhai naisaipoi. Mihem khatcha aumlou amudoh tan, asuchang ding khatcha beh aumlou adatmo lheh e. Hichun aban tha din gal ajou tan, chule ama dihna maman adinsah jou ahi. Pakaiyin adih ompho bangin akivonin, alujanga huhhingna thih lukhuh bangin akikhuh e. Aman phulahna ponsil bangin akisilin, chule ponsil a kijil bangin lunghannan akitomjal jenge. Mi athilbol dungjui cheh a Pakaiyin alethuh cheh ding ahin, amelmate chunga lungsa ding, agalte chunga alethuh ding, twikhanglen panga gamsung jouse chu alethuh a phu ala cheh ding ahi. Hijeh chun mihon nilhum lama patna Pakai agin uva, nisoh lama pat aloupina aging uve. Ajeh chu Pakai hoh lama twi banga hung ding, Pakai khopi huiyin asem hoh tobang ding ahi. Chule Pakai chu Jacob mite asuhkhelna kona hung kile kit ho dinga Zion lhatdampa hung pang ding ahi, tin Pakaiyin aseiye. Chule keima dingin vang hiche hi amaho toh kakitepna ahi, tin Pakaiyin aseiye. Nachunga um kalhagao le nakamsunga kakoisa kathusei ho hi, nangma kamsunga konin jong, nachate kamsunga konin jong, natute kamsunga konin jong, tua pat atonsot geiya potdoh louhel ding ahitai, tin Pakaiyin aseiye.